Muangx oc. Naaiv se nduov borqv jienv taux jiex daaih wuov douc oc. Mbuo gorngv se hnyungv Yesu gorngv, naaiv dongh yie mv hiuv duqv meih mbuo, se gorngv taux dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv wuov jaav douc waac mienh. Jaav douc waac mienh naaic mv zeiz gorngv nduov yiem ga'nyiec jiu-baang nyei aqv. Jaav douc waac mienh naaic zorpc jienv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem, zorpc jienv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Ninh mbuo zungv gorngv ninh mbuo benx douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zungv gorngv ninh mbuo benx fin-saeng njaaux mienh. Ninh mbuo zungv gorngv ninh mbuo naaic benx dorh jiu-baang nyei mienh hnangv nor. Weic naaiv cingx daaih jaav douc waac mienh aeqv, zorpc jienv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv, Baulo mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang gorngv ninh mbuo se benx Saadaan zorng daaih benx njang nyei mienh. Liuz aeqv, benx beic ndiev wuov dauh domh hieh youz nyei bou. Domh hieh youz se, Ging-Sou gorngv taux domh hieh youz se benx Saadaan, benx wuov Antichrist. Maaih norm hnoi ninh oix hinc cuotv, mv baac ih zanc ninh bun ninh nyei bou se jaav douc waac mienh zoux jienv gong ndaangc. Baulo mbuox wuov da'yietv Ko^lin^to, da'nyeic Ko^lin^to jiu-baang gorngv, yie nzauh heix meih mbuo haih zuqc nduov hnangv naang nduov, nduov Haawaa nor, weic zuqc yie duqv gorngv ziangh meih mbuo caux dauh dorn mi'aqv, se Giduc. Nzauh heix naang haih nduov mbuo. Naang hnangv nor haih nduov mbuo se naang longc naaic jaav douc waac mienh daaih nduov mbuo. Jaav douc waac mienh nyei eix leiz se hnangv nor, mbuo duqv hoqc jiex daaih. Ninh se zorng beih nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic kungx oix bun mbuo yangh dorngc jauv, zoux waaic sic. Ninh mv gaamv mbuox mbuo taux haaix nyungc horpc Tin-Hungh fai haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh. Ninh oix sueih mbuo zoux ei hnyouv hanc zoux nyei sic, weic zuqc ninh yaac oix zoux caux jienv hnangv nor. Hnangv naaic cingx daaih jaav douc waac mienh cingx daaih nduov mv haih dorh mbuo mingh taux Tin-Hungh, aeqv, dorh mbuo mingh yangh dorngc jauv hnangv, aqv, heuc mbuo zuqc faix fim. Liuz borqv jienv naaic cingx daaih gorngv mv deix jaav douc waac mienh setv mueiz ninh mbuo mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Dongh ninh mbuo mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo oix claim ninh mbuo ganh. Hnangv nor, ninh mbuo oix heuc Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, Ziouv! Ni, jaav douc waac mienh ninh mbuo heuc Tin-Hungh Ziouv fih hnangv nyei. Wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, kungx dongh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix. Taux siemv zuiz wuov norm hnoi mienh camv oix mbuox yie, ni, jaav douc waac mienh maaih deix zien maaih deix jaav, mv baac jaav wuov deix gorngv, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac. Ni, ninh mbuo yaac zunh doz jiex nyei, douc Tin-Hungh nyei waac jiex nyei, dengv Yesu nyei mbuox caux jienv. Mv zeiz gorngv dengv ganh dauh, mv zeiz dengv ganh nyungc, dengv Yesu nyei mbuox. Eix leiz se ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo daux gaux taux Yesu, ninh mbuo daaih benx sienx Yesu mienh. Aeqv, dengv Yesu nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac yaac zunc mienv cuotv. Zungv maaih hatc maaz haih zunc duqv mienv cuotv nyei. Ni, hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo haih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv naaic, jaav douc waac mienh yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Wuov norm leiz-baaix daaih mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo dorh mbuoqc horngh nyei sic daaih benx dingc gorngv haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, mv yiem Tin-Hungh daaih nor, mbuo haih dingc dorngc. Weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc mv deix mienh naaiv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu gorngv ninh jiu hungh, setv mueiz jiu hungh naaic zungv longc ninh nyei dueiv puotv hleix yie guaic lungh ndortv. Hnangv nor, Saadaan haih longc hatc maaz puotv hleix yie guaic lungh ndortv. Se gorngv mbuo buatc gorngv, o, hleix siang puotv duqv hleix ndortv naaic gengh Nernh haaix mbuo zuqc baaix ninh, zaangc ninh nor dorngc mi'aqv nyei. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo haiz mienh gorngv ninh mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih zorc baengc, haih zunc mienv cuotv, haih zoux wuov zoux naaiv, maiv dungx la'guaih sienx. Weic zuqc mv deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo zunh doz, ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Ni, mv gunv hnangv naaic, weic zuqc ninh mbuo benx jaav douc waac mienh, Tin-Hungh, Ziouv Yesu oix mbuox ninh mbuo gorngv, yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi mi'aqv maah! Yesu zunc cuotv Yesu nyei nza'hmien. Naaiv se setv mueiz, mbuo nyei houx-dauh gorngv douc waac, jauv douc waac mienh nyei setv mueiz. Ninh mbuo nyei setv mueiz hnoi, ninh mbuo duqv buangh Yesu nyei, duqv caux Yesu gorngv waac nyei. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, yie maiv hiuv duqv mbuo. Yie mv hiuv duqv meih mbuo. Naaiv jangx dau gorngv Tin-Hungh maiv hiuv nyei mienh se dongh mv deix, Tin-Hungh maiv laengz. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv, mv baac weic zuqc Tin-Hungh mv laengz ninh mbuo. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, Tin-Hungh naaic hiuv nyungc-nyungc. Yiem Singx Nzung 139 da'cietv taux da'10, Tin-Hungh nyei waac gorngv, yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yie haih biaux mingh haaix cingx leih ndutv meih nyei hmien? Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec yiemh gen, meih yaac yiem wuov. Se gorngv yie ndaix mingh mba'hnoi cuotv nyei dorngx, fai yiem wuov bung ziqc koiv, meih zungv yiem wuov dorh yie. Naaiv mbuo se daaih Singx Nzung 139 se mbuo gorngv Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx. Mbuo mv haih biaux ndutv Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh, aengx ninh hiuv nyungc-nyungc, ninh yiem norm-norm dorngx. Mv baac Tin-Hungh naaic bun cing taux gorngv dongh yie mv hiuv duqv mbuo naaic maaih leiz gorngv yie maiv zipv meih mbuo, yie maiv longc meih mbuo, yie maiv laengz meih mbuo. Gunv mbuo gorngv ndongc wuov mbuo dengv Yesu nyei mbuox zunh doz, douc waac mienh, douc waac, wuov zunc mienv cuotv, fai tengx Yesu zoux gong, fai fu-sux Tin-Hungh, fai fongc horc nyaanh zoux wuov zoux naaiv. Mv baac Tin-Hungh gorngv yie mv hiuv duqv mbuo. Hnangv nor, maiv daan jaav douc waac mienh hnangv, dongh laengz gan jaav douc waac mienh wuov deix, hitv dangh mbuo mangc oc. Mv baac mbuo aengx mangc gaax dongh Tin-Hungh hiuv nyei mienh. Tin-Hungh hiuv nyei mienh se dongh haaix? Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to da'betv zaang da'faam yiemc gorngv, mv baac haaix dauh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc hiuv duqv wuov dauh aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv, hiuv dingc gorngv ndongc wuov dongh Tin-Hungh hiuv nyei mienh se dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix. Hnamv Tin-Hungh naaiv se mv zeiz yiem hinc ga'nyiec beih gorngv hnamv Tin-Hungh, weic zuqc fai mv zeiz yiem ninh mbuo nzuqc baengx gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei. Weic zuqc jaav douc waac mienh naaic yaac haih gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei. Dongh wuov mv zien nyei Giduc mienh yaac haih gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mangc gu'nyuoz hnyouv, ninh mv zeiz mangc ga'nyiec beih, ninh mv zeiz muangx mbuo gorngv nyei waac. Ninh za'gengh oix buatc mbuo zoux nyei sic doix-diuc mbuo gengh hnamv Tin-Hungh fai. Gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mv baac maaih deix hnangv Gaa^laa^tie jiu-baang nor, mbuo buatc Gaa^laa^tie da'feix zaang da'juov yiemc, mv gorngv Ging-Sou mv baac Baulo gorngv Gaa^laa^tie Mienh gorngv, mv baac ih zanc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, zungv horpc zuqc gorngv Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo. Ninh Gaa^laa^tie jiu-baang mienh yaac hiuv duqv Tin-Hungh, yaac Tin-Hungh yaac hiuv duqv ninh mbuo. Meih mbuo weic haaix diuc aengx nzuonx mingh zaangc gunv baamh gen nyei mienv? Ninh mbuo maiv henv, tengx maiv duqv haaix nyungc. Meih mbuo aengx oix nzuonx mingh, oix nzuonx, oix zoux ninh mbuo nyei nouh fai? Meih mbuo aengx oix zoux ninh mbuo nyei nouh fai? Gaa^laa^tie nyei jiu-baang goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh daaih gan longx Tin-Hungh. Baulo njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo yiem horpc Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv duqv njoux se sienx kaux Ziouv Yesu, hnamv Ziouv Yesu, gan Yesu nyei waac. Mv baac nqa'haav maaih jauv Yiutai Mienh dongh njaaux jaav nyei mienh aengx bieqc mingh mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo zaangc Yesu ganh nduqc nyungc, sienx Yesu ganh nduqc nyungc caux mv gaux, oix zuqc aengx zoux ei ninh mbuo nyei zaangc ong-taaix nyei jauv zorpc jienv. Zaangc wuov maa nyei jauv zorpc jienv. Liuz oix zuqc zoux ziex nyungc dongh wuov zorpc jienv loz-hnoi mienv nyei jauv, zorpc jienv ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz. Hnangv naaic, Baulo cingx daaih gorngv, meih mbuo zuqc bungx nqoi mi'aqv. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo aengx muangx jaav nyei douc waac mienh nduov mbuo da'nqaang mingh zoux nouh fai zoux mienv fai. Hnangv naaic, maaih camv nyei sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh muangx, mv muangx dongh Ging-Sou daaih benx gorn-ndoqv aqv, muangx ganh dauh gorngv nyei waac, muangx mienh gorngv nyei waac. O, sienx Yesu mienh maiv zaangc domh mienh aqv, nduov wuov mv maaih en-zingh, nduov wuov mbuo mv dungx mingh gan ninh mbuo, fai meih mbuo yaac mv dungx hnangv ninh mbuo nor, hnangv yie mbuo Catholic nor. Catholic naaiv nduov wuov meih sienx jienv Tin-Hungh mingh, mbuo yaac maaih leiz nduov wuov siangx mbuo nyei ong-taaix la'haaix nyei, zoux jienv zorpc jienv mingh, heuc mbuo zorpc jienv loz-jauv mingh, mv dungx guangc nzengc, manc-manc guangc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, aeqv, bun qangx mbuo haih zoux jienv loz-jauv mingh. Hnangv naaic aqv, nduov wuov mbuo aengx muangx mingh muangx daaih, o, gengh hnangv nor niaa, gauh jangv niaa, gauh lutv gutv niaa. Mienh mv gorngv mbuo mv maaih en-zingh bun domh mienh diex maac, aeqv, hnangv nor mingh gan ninh mbuo, aeqv, dongh naaiv nyungc Gaa^laa^tie nyei mienh muangx jaav douc waac mienh, aeqv, yangh pien Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh hiuv ninh mbuo, mv baac nqa'haav ninh mbuo yaac hiuv Tin-Hungh, mv baac nqa'haav ninh mbuo mingh muangx jaav douc waac mienh ziouc yangh pien mingh. Jiex daaih mbuo buatc taux cuotv liuz douz jaang gorngv taux jaav douc waac mienh, Tin-Hungh maiv hiuv. Mbuo aengx duqv buatc nzunc Tin-Hungh gorngv yie mv hiuv meih mbuo naaic, dongh mv deix se jienv. Naaiv se gorngv taux 10 dauh sieqv-dorn yaang, 10 dauh nduov wuov sieqv-dorn yaang. Ninh mbuo mingh wuov cing-jaa yinh. Maaih biaa dauh nduov wuov mbenc jienv dang, mbenc jienv youh nzoih nzengc. Liuz maaih biaa dauh hngongx, nduov wuov dorh dang mingh hnangv, mv duqv mbenc youh. Taux cing-jaa siang-laangh bieqc nyei ziangh hoc aeqv, nduov wuov ninh mbuo bueix jienv njormh mingh taux siang-laangh daaih nyei ziangh hoc aeqv, nduov wuov dongh guai wuov deix diemv dang daaih aqv, bieqc mingh. Dongh wuov hngongx wuov deix biaa dauh dongh mv mbenc youh wuov deix hnangv nor, gorngv sin daaih dang maengh nzengc aqv, mv maaih youh aqv. Lorz buatc jauv mingh aqv, huaax jienv mingh, mingh gau ninh mbuo guon gaengh mi'aqv. Mingh taux ngaengv gaengh, gorngv koi gaengh bun yie, mv baac yie gu'nyuoz nyei qiex siang-laangh dau, yie gorngv zien mbuox meih, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Hnangv nor, naaiv mbuo aengx buatc taux gorngv maaih Cuotv liuz dongh jaauv douc waac mienh, dongh Tin-Hungh maiv hiuv, aengx maaih dongh wuov Giduc mienh dongh sienx kaux Tin-Hungh, maiv duqv mbenc ganh nyei maengc zuov Ziouv Yesu, bun baamh gen nyei jauv dorh mbuo mingh njien-youh nauc nyetc la'kuqv taux ndo wuov gan horpc Tin-Hungh, ndorm muonz mbenc jienv hnyouv, ging jienv hnyouv, jangx jienv Yesu oix daaih, zanc-zanc ging jienv hnyouv hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hnangv nor. Ninh mbuo sueih baamh gen, sueih njien-youh nyei jauv tor ninh mbuo. Yietc lunx nyei ziangh hoc yie corc mingh saau nziaauc, mingh wuov naaiv, mingh ndo wuov casino la'haaix, bun yie longc nyei ziangh maengc ndo wuov yiem njien-youh nauc nyitc nyei jauv. M'deix aqv, yietc ziangx ndo wuov sieqv hngongx dongh mv hiuv duqv mbenc ganh. Maiv ging hnyouv daux gaux, mv nitv fatv Tin-Hungh. Liuz aeqv, bun nquin jienv baamh gen nyei jauv, dorh bun baamh gen nyei jauv baeng jienv mingh, mv hiuv duqv mbenc. Mv ging jienv hnyouv zuov Ziouv Yesu, gorngv hiuv duqv mbungh jienv ganh gorngv, O, Yesu daaih haaix hnoi, yie, Yesu daaih taux duqv buatc yie gengh yiem horpc nyei, gengh yiem cing-nzengc nyei, gengh yiem puix Tin-Hungh nyei, gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Mv zeiz hnangv nor. Guai wuov deix sieqv hnangv nor, ba'hngongx deix sieqv hnangv nor, mv baac hiuv lorqc. Taux wuov daaih manc-manc mbenc. Taux fatv deix, aav lamh taux wuov gox deix, taux maiv qaqv nziaauc, maiv qaqv mingh njien-youh nyei jauv, se daaih lorz Tin-Hungh. Maaih deix hnangv nor hnamv. Mv mbenc ganh, mv ging hnyouv. Setv mueiz ninh mbuo hnangv nor, hnangv sieqv hngongx nor. Siang-laangh daaih taux, Ziouv Yesu daaih taux, daaih nyei hnoi, ninh mbuo corc se yiem jienv la'hlopv nyei dorngx, waaic nyei dorngx, yiem jienv mv ging hnyouv, zuov jienv mbenc nyei dorngx. Ziouv Yesu gorngv, Baulo yaac gorngv camv norm dorngx heuc mbuo oix zuqc jiez sin nyie daaih mbenc jienv aqv, weic zuqc Yesu daaih nyei hnoi hnangv janx-zaqc nor daaih, mbuo mv hiuv haaix zanc taux ninh daaih taux, heuc mbuo mbenc jienv zuov Yesu daaih. Hnangv hnoi-hnoi mbuo horpc zuqc yangh mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei, puix duqv nyei. Mv daan gorngv Yesu daaih hnangv, liemh mbuo ganh nyei hnoi jomc haaix norm hnoi mbuo zungv mv hiuv. Zeiz haac? Hnangv naaic mbuo gengh zuqc mbenc nyei. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih duqv mbenc hnangv mv deix, hnangv wuov guai nyei, mv zuqc haiz gorngv yie mv hiuv duqv meih. Piatv dongh wuov longx jiex nyei yinh, cing-jaa yinh. Eix leiz se dongh mbuo jiu-baang mienh duqv buangh Ziouv Yesu hnangv siang-laangh wuov. Jiu-baang benx siang-mbuangz duqv buangh Ziouv Yesu hnangv siang-laangh wuov, weic zuqc mbuo duqv mbenc ziangx. Jiex daaih mv deix ndau wuov jauv douc waac mienh fai ndau wuov nduov mienh yangh dorngc jauv nyei mienh, aengx caux gan jaav douc waac mienh nyei mienh, setv mueiz aeqv, hnangv nor oc. Waaic haic nyei mienh aeqv, gaanv biaux nqoi maah. Ziouv Yesu zunc ninh mbuo, leih go Ziouv Yesu, naaic maaih eix leiz gorngv bun ninh mbuo ndortv njiec dongh wuov mv duqv njoux nyei jauv-dorngx, maiv njoux nyei dorngx. Hnangv nor, Baulo gorngv taux jaav leiz nyei fin-saeng, weic haaix diuc ninh mbuo zuqc hnangv nor? Ninh gorngv baamz leiz-latc wuov dauh daaih wuov zanc, se ziux Saadaan zoux nyei gong, yaac maaih Saadaan nyei qaqv zoux nyungc-nyungc jaav nyei jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh yaac oix longc nyungc-nyungc guv guaix nyei orqv za'eix nduov oix zuqc mietc nyei mienh. Nduov oix zuqc mietc nyei mienh. Maaih haaix dauh oix zuqc mietc fai? Maaih deix mienh oix zuqc mietc nor, naaiv gorngv oix zuqc mietc nyei mienh. Hnangv naaic, nduov oix zuqc mietc nyei mienh, ninh mbuo zuqc mietc weic zuqc ninh mbuo maiv hnamv zien leiz ziouc maiv duqv njoux. Weic naaiv Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc nduov mienh zoux dorngc nyei qaqv gunv jienv, gunv jienv, nduov ninh mbuo sienx jaav nyei. Hnangv naaic, maiv sienx zien leiz, daaux nzuonx a'hneiv zoux zuiz, zoux nyei, zoux zuiz nyei zuangx mienh, zungv oix zuqc dingc zuiz aqv. Zungv oix zuqc dingc zuiz aqv. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa. Hnangv naaic, yiem naaiv Ging-Sou gorngv, jaav douc waac mienh se benx baamz leiz-latc wuov dauh nyei, Saadaan nyei bou nyei gong-mienh. Ninh oix daaih nduov mbuo longc guv guaix nyei za'eix, longc nduov guai saauv nyei waac la'haaix, daaih nduov mbuo, dongh wuov oix zoux waaic wuov deix hungh hec nduov. Oix zuqc mietc wuov deix hungh hec nduov. Souv wuonv wuov deix nduov naaiv haaix, ninh mbuo yaac souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Mv baac dongh wuov 50-50 wuov deix, naaic nduov wuov ninh gorngv nyei naaic zien nyei haah, mbuo naaiv nduov wuov caux lunx nyei, njien-youh nyei, caux nduov wuov mingh nziaauc mingh nduov waaic nyei jauv caux benx mbuo nyei nduov wuov, Janx-Taiv waac กำไรชีวิต, mbuo nyei leic zinh dongh naaic aqv. Hienx nyei jauv naaic benx leic zinh aqv. Mingh nziaauc nyei jauv naaic, nauc nyienh nyei jauv benx leic zinh aqv. Dongh deix mienh nor yietv haiz jaav douc waac mienh daaih njaaux ninh mbuo. Wuov hnoi mbuo dongh hnyouv gorn koi weic gorngv taux wuov, Yesu mienh mv horpc zuqc nyanc nziaamv. Aengx maaih dauh muoc benx fin-saeng yiem Korng-Laan, sieqv dorn. Ninh gorngv ih zanc maaih gauh longc jienv nyanc nziaamv nyei jauv oc. Se maaih mienh jiez gorn njaaux mienh lunx mienh zoux liepc guanh daaih gorngv nduov wuov mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic nduov wuov zoux nyei sic. Hnangv naaic mbuo zoux nyei sic naaic mv mingh laanh zuqc mbuo duqv njoux nyei jauv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, mbuo zoux nyei sic naaic mv mingh hoic zuqc mbuo duqv njoux nyei maengc. Aeqv, mbuo weic zuqc mbuo duqv njoux naaic Tin-Hungh nyei en baeqc baeqc bun mbuo. Aeqv, naaiv kang leiz naaiv aqv, hiaangx siepv gorn oc, ninh gorngv yiem Taiv deic-bung. Yie mingh mangc buatc nduov wuov Janx-Taiv nyei สหกิจคริสเตียน ninh mbuo fiev fienx cuotv gorngv nduov wuov, mv jauv naaiv yiem Korea hiaangx daaih. Ih zanc bieqc Taiv deic-bung, ninh mbuo gauh duqv mienh gan ninh mbuo se dongh mienh lunx mienh. Ninh mbuo heuc เยาวชนคริสเตียนสัมพันธ์, เยาวชนคริสเตียนสัมพันธ์. Haiz hiaangx bieqc Việt Nam, hiaangx bieqc mbuo Asia nyei dorngx camv nyei, liuz maaih mienh gan ninh mbuo. Dongh naaiv aqv, nduov wuov mbuo ziouc buatc taux wuov zanc Baulo gorngv taux naaiv dongh oix duqv mietc nyei mienh. Weic haaix diuc? Ninh mbuo njaaux bun mienh nduov wuov mv sienx zien leiz, mingh sienx ninh mbuo sienx jaav leiz. Liuz aqv, a'hneiv zoux zuiz, a'hneiv zoux zuiz, a'hneiv zoux zuiz. Bun mbuo haiz zoux zuiz nyei jauv njien-youh nauc nyitc, ninh a'hneiv zoux jienv mingh aqv. Ndouv zinh nyei jauv a'hneiv zoux jienv mingh, hienx nyei jauv a'hneiv zoux jienv mingh. Ih jaax hnoi haaix dauh gaamv gorngv taux, gaamv hienx fai gaamv gorngv taux nduov wuov jaiv ganh nyei buonv-sin bun mienh mangc wuov deix, nduov wuov maaih mengh hoc. Haaix dauh ziangh zuqc nzueic zuqc jaiv lui-houx bun mienh mangc caux jienv. Deix naaic maaih mengh dauh mengh hoc aqv. Gaamv haic aqv. Janx-Taiv nyei dongh wuov mbuo ginv duqv gauh camv wuov norm party wuov ih zanc wuov, naaic se dorh m'jangc caux m'jangc sieqv faaux mingh campaign, gorngv yie mbuo oix goiv yienc lungh ndiev, bun mbuo mienh lunx mienh haih duqv nduov wuov bungx nqoi, mv maaih leiz-fingx, mv zuqc nyiemc cien, mv dungx mingh taaih domh mienh, mienh gox mienh. Ndoqv m'nqorngv bun ninh mbuo baaix, mbuo piqv buoz la'haaix naaic benx loz-hnoi nyei sic. Ih zanc naaiv mingh mv zuqc hnangv nor. Fih ndongc nzengc. Mbuo naaiv fih ndongc nzengc. Ndau wuov m'jangc longc m'jangc yaac duqv, m'sieqv longc m'sieqv duqv, benx meih nyei maengc, meih nyei sin. Meih oix bueix mbu'ziex dauh dorn benx meih nyei sin, mv dungx maaih dauh daaih gorngv. Naaic benx ninh mbuo nyei sienx, ninh mbuo siang nyei goiv yienc nyei jauv. Hnangv haaix nor mienh nduqc mienh oix gorx ginv tiuv siang-leiz. Naaic se a'hneiv nyei zoux zuiz aqv. Bungx nqoi nyei aqv, a'hneiv nyei zoux zuiz aqv. Hnangv nor liuz aqv, Ging-Sou gorngv taux gorngv naaic benx jaav nyei, douc waac mienh nyei qaqv zoux gong bun lungh ndiev hnangv nor. Mienh gox mienh naaiv funx benx mv zic cinh, loz aqv, zoux mv cuotv hnyungv aqv. Jiex meih mbuo nyei seix aqv, jiex mbuo nyei lungh ndiev aqv. Ih zanc yie mbuo faaux daaih aeqv, zoux bun mienh hnangv nor oix. Mbuo buatc gengh hnangv nor mingh, mbuo lungh ndiev gengh hnangv nor hungx jienv bung ndau mingh. Yiem haaix norm dorngx yaac maaih, America fih hnangv nyei. Zuqc jaav leiz baamz leiz-latc wuov dauh nyei gong, jiez gorn zoux gong, zoux nyei gong. Nduov, zoux bun mienh waaic jienv mingh. Ni, Bide gorngv taux, Bide yaac gorngv taux mv deix mienh zoux hnyungv Yesu zuqc gorngv mv hiuv, mv hiuv duqv ninh mbuo, weic zuqc mv deix mienh hiuv liuz mv baac aengx huin nqaang guangc jiu bun ninh mbuo wuov diuc cing-nzengc nyei lingc. Mv deix mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz nyei, mv baac mingh muangx jauv douc waac mienh aengx gan jienv ninh mbuo mingh aeqv, aengx huin nqaang, huin nqaang mv gan cing-nzengc nyei jauv aqv. Jiu bun ninh mbuo cing-nzengc nyei lingc. Tin-Hungh jiu bun ninh mbuo cing-nzengc nyei lingc, mv baac ninh mbuo huin nqaang bun. Naaiv deix waac beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Mv deix waac beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Maaih joux waac gorngv, juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov cuotv nyei ga'naaiv. Aengx maaih joux waac gorngv, tengx dungx nzaaux liuz sin, dungx aengx mingh guoqv njaangh. Hnangv nor, weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh se daaih buatc orqv haic. Yesu se gorngv, Yie mv hiuv duqv meih mbuo. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng hnangv wuom-zingv nqaai, yaac hnangv zuqc domh nziaaux buonc mingh nyei mouc nor. Tin-Hungh zungv liouh ziangx dorngx bun ninh mbuo yiem deic nyuoqc gauh hmuangx jiex nyei kuotv. Zien-zien maiv nangc hmuangx orqc, buatc ga'ndiev maaih douz njang-njang nyei. Mv baac ndortv njiec hmuangx nyei dorngx, Ging-Sou gorngv ndortv njiec deic nyuoqc, Tin-Hungh mbenc ziangx nyungc dorngx bun ninh mbuo yiem, weic zuqc ninh mbuo dorh mienh yangh dorngc jauv, aengx maaih mienh a'hneiv gan jienv ninh mbuo yangh dorngc jauv. Hnangv nor, naaiv se benx Bide gorngv taux njaaux jaav leiz nyei mienh nyei setv mueiz, aengx caux dongh gan ninh wuov deix nyei setv mueiz. Laauc Yaangh yaac gorngv taux, cuotv liuz Baulo gorngv, Bide gorngv, Laauc Yaangh Ging-Sou, Tin-Hungh yaac jaa-ndaangc bun Yo^han duqv buatc taux mv deix njaaux jaav leiz aengx caux gan jaav leiz nyei mienh. Mv baac hieh ga'naaiv caux wuov dauh jaav douc waac mienh, dongh yiem hieh ga'naaiv nyei nza'hmien zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc wuov dauh. Ni, jaav douc waac mienh haih zoux mbuoqc horngh nyei, yiem hieh ga'naaiv se yiem doix-dekc Giduc wuov dauh, zuqc zorqv mi'aqv. Se naaiv dauh longc jangx-hoc nduov dongh nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei yienx caux baaix hieh ga'naaiv nyei fangx wuov deix. Hieh ga'naaiv caux wuov dauh jaav douc waac mienh ziouc zuqc liemh nangh zoi njiec zieqc jienv hungh nyei douz-koiv. Naaiv Tin-Hungh duqv bun wuov Yo^han duqv buatc norm fangx, buatc wuov Antichrist dongh zoux gong nduov mienh yangh dorngc jauv, nduov mienh longc ninh nyei yienx nqaapv jienv. Norm ziangh hoc maaih mienh oix longc ninh, longc naaiv Antichrist nyei yienx nqaapv jienv ninh mbuo biorngh. 666, 666 nyei nzaangc. Liuz aeqv, bun mbuo gan jienv ninh mingh, aeqv, setv mueic aeqv, hnangv nor, Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo zoi njiec, benx dingc zuiz nyei hnoi wuov, dongh wuov taux dingc zuiz nyei hnoi wuov, Tin-Hungh hnangv nor siemv bun ninh mbuo. Naaiv benx Tin-Hungh mbuox mbuo, mv daan nduqc norm dorngx fai yietc dauh Tin-Hungh nyei dorc mienh. Mbuo buatc taux Yo^han fiev ganh norm ziangh hoc, Baulo fiev ganh norm ziangh hoc, liuz Bide fiev ganh norm ziangh hoc, buo dauh yietc zungv Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv buatc taux jaav douc waac mienh nyei setv mueiz hnoi, liuz aengx caux gan jaav douc waac mienh. Hnangv naaic, yie daaih mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh gengh hnamv mbuo. Mv dungx guaix Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh dangv mbuo nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac dangv mbuo nyei jauv, zunh doz mienh dangv mbuo nyei jauv, ndau wuov bun mbuo mv mingh zoux ndau wuov mbuo oix nyei. Se gorngv longx, se gorngv longx, se gorngv ninh gengh haih tengx duqv mbuo, se gorngv ninh gengh haih bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yie gengh mv gorngv. Mbuo mv oix cuotv mienh nzorng mbuo. Mbuo mv oix ndau wuov bun mienh mv oix mbuo. Haaix dauh yaac bun mienh oix mbuo hnangv. Mv baac nyungc baav mbuo zuqc gorngv weic zuqc naaic gengh haih njoux mienh, gengh haih njoux duqv mienh. Gengh se gorngv mbuo buatc mienh setv mueiz, mbuo mv duqv gorngv dongh mbuo horpc zuqc gorngv nyei setv mueiz ninh mbuo mingh zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo souv jienv wuov mbuo yaac maiv haih jaiv sin, gorngv zoux hnyungv meih mv gorngv. Zoux hnyungv meih mv gorngv. Yie orn meih daaih benx yie bou, yie dorh meih daaih benx yie douc waac mienh, yie bun meih benx yietc dauh juv siouv zingh. Janx-zaqc daaih meih zuqc njungx, mv baac meih mv kangv njungx. Mbuo jungh hngongx. Liuz mv haih tengx duqv jiu-baang, yie mv haih zaangv duqv ba'gi yungh yiem horpc Tin-Hungh nyei jauv. Sueih ba'gi yungh zoux ei ganh nyei eix, sueih jiu-baang zoux ei ganh nyei eix, mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo zuqc ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, zuqc nuqv bun mienh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh, yie loz-ngaengc buv naaic, douc waac mienh maaih leiz gorngv dongh Tin-Hungh oix bun gorngv nyei jauv. Gorngv camv aqv, benx i nyungc. I nyungc dongh Tin-Hungh douc waac mienh gorngv nyei jauv. Da'yietv, gorngv taux Tin-Hungh mbuox mienh, muangx nyei mienh zoux haaix nyungc aengx duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Maaih fuqv yiem jienv wuov ndaangc maengx aqv. Mbuo, meih mbuo hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux, duqv Tin-Hungh ceix fuqv, duqv buatc Tin-Hungh fuqv. Douc waac mienh nyei gong dongh naaic. Da'nyeic nyungc gong, nuqv bun mienh buatc taux wuov ndaangc maengx maaih haaix nyungc hiuang hienv nyei jauv haih dorh hoic mbuo nyei maengc, haih dorh mbuo mingh dorngc. Aeqv, nuqv bun mbuo hiuv duqv simv. Douc waac mienh nyei gong maaih i nyungc. Se gorngv douc waac mienh mv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, maaih i diuc hnyouv, setv mueiz Tin-Hungh dingc zuiz. Maaih douc waac mienh douh nyaanh, aeqv, mingh horpc zuqc douc Tin-Hungh nyei waac bun mienh camv duqv hiuv. Mv baac maaih hnyouv oix mingh zioux nduov wuov I^saa^laa^en Mienh laaix zinh nyaanh nyei jauv. Liuz aeqv, mingh taux ndorm jauv, maaih ninh geh nyei maaih limz kangv mingh, aeqv, dorh ninh simv fin-mienh dongh dangv jienv ndaangc maengx. Nduov wuov dorh ninh mingh dorh zaux mingh nziangx zuqc ndov maengx la'bieiv-mbaengx, ninh qiex jiez gorx, zoux hnyungv meih maaih li ih hnoi mv kangv mingh. Nduov wuov hnangv nor bungx biatc biatc nyei, dorh nyei zaux mingh nziangx zuqc la'bieiv ndongc naaiv mun, mborqv. Ninh Maa^li gorngv cuotv waac daaih, gorngv, Se gorngv yie haih mingh duqv yie mingh nyei, mv baac Tin-Hungh dangv jienv ndaangc maengx yie mv haih mingh. Douc waac mienh, dongh wuov douh nyaanh nyei mienh hnangv nor, mv ziepc zuoqv nyei mienh, maiv gorngv zien waac bun muangx nyei mienh duqv hiuv, setv mueiz Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Dauh dauh zungv oix zuqc mingh buangh Yesu, souv Yesu nyei nza'hmien bun Yesu siemv. Ninh hnangv nor siemv, yiem mbuo ziangh seix zaangc nyei naaiv buonv-sin nyei ziangh hoc, dongh mbuo caux ziangh jienv seix zaangc nyei ziangh hoc, ninh siemv, siemv ei mbuo yiem naaiv seix zaangc zoux nyei sic, zoux longx fai ciouv, Tin-Hungh oix winh bun mbuo. Naaiv yie mv oix mingh buangh Tin-Hungh liuz aeqv, setv mueiz yie benx dauh dongh wuov mv ziepc zuoqv nyei mienh, pienx Tin-Hungh nyei waac, mv gaamv mbuox mbuo taux yangh zien nyei jauv, mv gaamv nuqv bun mbuo hiuv taux haaix nyungc haih hoic mbuo nyei maengc. Yie ganh yaac maaih aapv eix nyei, mv oix mienh mv oix, oix mienh hnamv, oix mienh ndau wuov taaih mbuo, ceng mbuo, yaac zei duqv mienh camv, yaac zei oix, yaac maaih fih hnangv, oix nyaanh fih hnangv nyei. Mv oix bun haaix dauh nzorng mbuo fih hnangv nyei. Mv baac se gorngv mbuo kungx ei mienh nyei hnyouv, mv duqv douc Tin-Hungh nyei waac. Taux norm ziangh hoc mbuo zuqc mingh souv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv haaix nor, mbuo ziangh nyei seix zaangc yaac mv duqv njoux, mv duqv mienh. Taux buangh Tin-Hungh yaac mbuo zoux daaih yaac seix gong yaac benx mv lamh longc. Setv mueiz yaac zuqc Tin-Hungh siemv fih hnangv nyei. Setv mueiz yaac zuqc Tin-Hungh siemv fih hnangv nyei. Naaiv gengh korv-fiqv haic. Naaiv se daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh cing-nzengc. Gorngv mbuo yangh duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv haiz ndortv haaix nyungc. Liuz mbuo haiz mbuo nyei maengc cing-nzengc puix jienv Tin-Hungh mingh hnangv. Liuz aeqv, maaih lamh longc. Mv gunv mienh camv maiv taaih ginx, weic zuqc mbuo yangh hepc nyei jauv, yangh nyei mienh zoqc, mv baac Tin-Hungh yiem buangh Tin-Hungh nza'hmien ปลอดภัย ปลอดภัย safety. Naaiv tov Tin-Hungh tengx cuqv bun mbuo zungv oc, bun mbuo duqv